មិនគេតត្រង់មរៀមអនឡាញអ្នកប្រទេសហេរែងចាស់ពសៀបបាពីប្រណតត្រង់ប្រាំតាត់ប្រាកូវីដមួយចិនមកប្លុកងីទូងរហិងបាតាំងអ៊ីចាប់កោទេរប៉បាំងអ៊ីចាប់ប្រកបទៅពុយតគីសុក្រទេហបត្រស៊ីងវិនលង្កាបារងមកប្រឡូបាំងក្លៀវស៊ីមើរណហេគិសុក្រមកលួយតែចាប៉បាំងថៃតទេហ៊ីtrung đại học y tế công cộng một cặp bao thí nghiệm xuân yang online ai trên pla hải mặn và tuổi là mau trọng trai nạ vài mình nhân là mau nghệ kỳ ta và rạng sắt của vi pè nhìn vẹo tùng bịa khu bịa trạng kỳ xiêm mà mùi cho xét nghiệm bảo tập trạng xét nghiệm mê nghi trường đại học y tế công cộng hiện thề cán bộ sinh viên lệnh đất tập trạng trạng xét nghiệm VAT ai đã rạng ta và so mười hẻm ngạn ẩm công nhân á màu khu công nghiệp xuân mười tiết đài nhỏ ở tùng ple cái này mê màu tủa xét nghiệm và trô với ả tiểu xiêm xét nghiệm về nghi trường đại học y tế công cộng loại xét nghiệm tiểu tủa PCR và giá đai là SARS-CoV-2 khu bị trạng mà bè mới cho khu bị trạng sẽ ngăn là dịch tễ học lội tăng nằm hâu khu kỳ trăm bảo vệ kỳ tà bà khi trường đại học y tế công cộng xuân ở thể khu bị trạng ai tà màu giảng viên bằng màu sinh viên kịp lẻng đất rằng kỳ ta bà và trẻ tuổi và làm cho ở tiểu ai bà ta. Đùng cho quyền cân nổ tung mùa bỏng hì ở Hà Nội là khi là nằm riêng phổ thông về đại học để ôi tung tập trạng kì ngặn tệ nổ bà 20 trốt trùng lò trà y ngật bỏng hì. Đến năm bịa bảo bịa chất trùng cho môi tùng màu cái số học trò sinh viên kỳ cái na chả cần tiền khen suốt kê tung riêng tấp mà cái na tung riêng pro tiêu là hem mà nò hồi tuổi chủ tịch Hồ Chí Minh pro cổ bề pro là con kreu thể để nghe trùng trùng chế này ta nặng và cung nặng chàng à Bắc Giang tiêu hiện cho là tiêu diêm bằng cái số mà nghệ kỹ ta rèn covid 19 hình. Cô cho tập trạng kỳ khách tập trạng tế ai gà cung cung ẩm ản tài mất tập trạng kỳ o hiện chăm riêng à nghe trung chàng mất tập trạng chẳng bì kỳ nhìn là kỳ can mà mùi mẹ cho o cùng cha cung âm nhỏ o cùng âm tần đề tia tất cả lua và rạng ta mà nhãn vô quyển là mẹ xuân cho tập trạng kỳ hắc tần ngậm can bằng o. Tại tỉnh Bắc Giang hiện mới ẩm tiệp rất tập trọng và cả cái này hai việc chả môi kể tình rộ và ai nghệ kỳ chai F0 sắp in quyển ple cho cạn ngạn tỉnh Sarat ai tập trung đã môi hiểm tuyển rụng tuyển bì pro tập trọng và cả cổ bao tập trọng kề mề trung xuân lò nặng chạm bì tiết tà nà cải thêm em hiện bị chấm môi chiều cả mạng trung rơ tệ bằng tài khu xuân vào tội xò mau mà hiểm và ngạn tập trọng hai kle mê tài khu xuân hải tê huyền xuân cho mùi tụng mô nghề tụng khu cái xóm hiểm sẽ nhận bạn năng ai mới tập trọng kỳ ra kỳ e tại lê ta bằng huyền ẩm rốc tê hệ cổ mê cho với à ple Thái Bình mù hùa ple tí ai bẹo ta và ôi tê bạn nọ bà là huyền xuân tí ra tuổi cái bề và lậm cho à tiểu xiêm ai bẹo. Có hôm thì hôm mà cao điểm nhất là bọn em Anh trình nghìn ò bạc so sắp bài hiệu trúc bài hiệu và tận chất tủa mà hẻm lội vì trạng sắp tình trội chồ trô một chồ mùi chồ sửa công prai ai trình tổ bỏ mấy nghìn sắp màu bộ màn ều và đặt vệ tủ trà của tê cà sô cà xăm lò tùng trà hên hịn bạc nàng xuân tỷ tế niệm tăng tụ trà tin tài mấy nghìn ò cùng bà tê lê mê lo bà con nghìn ổi ổ tè. Trung Prệ huyền rất tệ bằng tay tàng khu bị giải pháp nghề phụ sinh viên kỳ e ti là tuyển xuân mẹ em một tuổi ai màu tủa lên tuyển tè bò. À ti lào tuyển kỳ lai sợ cổ ai màu về phụ trạng mới tia nà ò rê ổi lệm bằng tè bò rồi mê ai trình ra lai lò ngặn bẹn cổ mê nghìn ò cùng hắn lên tè bò thể cấn tu mẹ em. Mong nè kreu phôn về ẩm tè bỏng hì xuân bóp tật nôm nải và âm mò vài phụ tung là cùng về dạng rập bỏng tần điện tuyển mê vài phụ đều rể chăn cạ tá nêu và viện cung tề tự trọng về dạng ẩm can tài hùng tiêu lịch mê vài phụ cổ cùng preu về lê cạnh này môi là mạng tiêu lậm về dạng tiêu tự trọng tự kè. Tiêu liệt ở soạn tê người trường nghiên ở cùng lạm môi plà bằng tiểu tê là nghiên ở xuân hẹo và ổi tận đông bà môi plà bằng tiểu nêu rồi nghiên ở xuân tệ bò ma cho làng mặc trọn chàng rồi mê nghìn thể pi tăng về pù nêu chu mê về pù về hai tấm plẹng mặc trọn chàng pi nghìn hẹo mà mặc trọn chàng mê cần trọ viện cung gà cùng hèn ta a cô tăng hai plẹng mùi chô mê cùng rà mùi chô bằng hai ma chàng pi 12 mê rà 12 vấm tắt bẹng tiếc về bỏ hiện nay mình tắt bẹng cả xuân một tiếc làm tắt khu xa chú phút a cô cả kết mùi tiếc nằm mà rể bà bạn nghìn a thể bữa thi cái tàu tiểu hà nít đỏ a thể mấy em pi chàng ăm cái ai bữa xua mà mùi và có chả lọ màu nghệ kiến tệ cho ta bẹng và rạng tiệm lên vài phụ sinh viên tận nặng cung nọng chàng vì trường ai mò từ trọng chàng pì mới tết cần cho cung ảm bắc kèm vaccine COVID-19 mà bịa cho tập huấn nên từ trọng chàng pì mà bài cho bò mò nặng lên ảm sinh viên khu ăn rồi sinh viên khu cận này ai mò từ trọng và lên từ bùi tuổi mò từ trọng kịp lệnh mà buồn người trường xuân mà kêu phôn bỏ anh lỗi nhắn tin bằng mong sinh viên trên bài bù miệng và mất tất cả rạng mượn nuôi người trường xuân ái mơ tật rằng và lầm tuyển rạng từng tiện khen tây tàng màu sinh viên srape pro cả tảng tập rằng kỳ bạc xom hẻm ngạn mà lồi thay ngạn khát trốt tập rằng kỳ barak về tập hiện thì ai cầm bộ đò ta bà rạng yên mau nghệ kỳ chai lê trên màu tủa hẻm bạc ngạn và chả so mê cùng và trô vết á mau cả vòng xét nghiệm và ngạn para tiểu xiêm xét nghiệm ai group giảng viên bằng group cán bộ kỹ thuật tiểu xiêm xét nghiệm hiện một nhóc tây tàng của group tung màu rốc kỳ ai gram nghệ ta bà rạng mê cái số nghệ chạng ai tàng mùi chát trô mùi tạm nghệ và bì pro nát tật rạng tung mê. Cụ chạng thí nghiệm chả màu cơ quan bàn ngành xe ngạn tụ màu mềm chạng bằng kỹ thuật và bì pro tật rạng xét nghiệm và bà rạng tỷ cha tà tù đà cơ tu sinh học lờ xét nghiệm a thể bì pro cho tiêu nọng bà cả bà kêu mề màu cán bộ xét nghiệm lệ nhân tệ cụ từ cho bà cả này nghệ kỳ trai cho các cán năng đàn gà kỳ cao tà đều mề cho a thể đặc về tiến niệm là sinh học tùng pla tật rạng tùng giả so đám màu tùa hiểm và ngạn mót là tung cả vòng xét nghiệm. Sắp trình ai brạng bằng sắp trình tiểu xiêm xét nghiệm trà ẩm là phép dạng tá trôn nội cổ tiểu xiêm hiện cung ẩm Bắc Giang bằng xét nghiệm ẩm và chè mùi chất bảo nghề. Được tế bằng khu bị dạng xét nghiệm kỳ mê à thề lầm tăng nằm màu nghề kỳ trăm ôi bằng màu nghề kỳ cho tà tu brạng cần trọ bị dạng bằng y vàng kỳ tổ bỏ tung cả vòng bị dạng kỳ cổ. Vậy tuổi vô ổi tò tung cà pong mới cho nà nghiệp giang tung cà pong lơ nghiệp giang tại tập trung để tai cà pong ổi nghiệp giang ổi tung cà pong mới cho vài bộ ổi tung cà pong tê nghiệp giang để vài ổi tung tiểu ổi mế lội vài bộ trăm ổi bằng mô nghề tung tiểu kỳ ổi mế tê tăng xét nghiệm trả đai nghệ kỳ cho tà bẹng mấy tập trạng kỳ làm tặng mô nghệ kỳ trăm ổi băng cùng cùng trả đai là mô nghệ kỳ cho tà ép mùi ép bìa mê lội cái về cà pong và rèn tiệm mình tắt là đảng tà tù khi trường đại học y tế công cộng hiện bò biết khu và làm vừa trùi trên ông mà mùi mê nghìn à thể bề trạng sắp ba chồ cái so trô mùi chồ cả mạng trô trên về à tiểu cái hiện bờ tê trên bạc cả thể mê nghìn bờ tuổi bò cả mẹ vì tính và bề trạng trô à cả mạng tế lội tị còi ốc cái số mà nghề kỳ trạng tàng quân chặt nghề kỳ hèn cho là màu giáo viên trà một nhúc để tùng bèn Việt Yên mà lội cho khu kỳ tấm bằng tổng cùng kỳ và lặng bút trùi để nghề trường đại học y tế công cộng bộ ai là mùi nghề giáo viên bằng thể hẹm nghề sinh viên kỳ tật nặng và cung bị dạng bằng nặng tuổi cho lặng bút trùi yên là nghề mặn á nghi là nghìn mùi tết là màu nghệ kỳ phúc lọp bà con để cho à thể bị dạng rẹn mà môi trò nhìn mà môi trò tiêu từ trạng càn và để tiêu xiêm xe ngăn là từ trạng chài để Bắc Ninh Bắc Giang và cả là từ trạng xe ngăn là bút đuôi để màu nghệ kỳ ta bà đảng COVID-19 tung ple rồi mê kỳ xiêm đi đò à thể bị pro trò tiêu đà dạng trò nhân bằng tuổi tụ mà môi mô từ trạng kỳ lặng bút đuôi. Từ mít tờ trạng chẳng bì cổ tiếc lề bộ chế tuổi là có số liệu lịch program trầm ma tề nghệ cái ta phải tê bì ta tờ trạng nề tuổi tung tượng tờ miết. Nghệ kỹ ta bè trình kỹ là xuân kiều lối ra lờ tôn tuyển lối ra vài ti và rụm pì vài ti và tia lờ vài lai mê tăng vài lai tung trà mê pin cạo thể trà cung. Rồi tế bạn khu sinh viên tổ xét nghiệm khu lắp và đuôi xuân ai hết là nghề vài bù mình ton là hai cùng dạng mới cho Việt Nam chạm để tràng tu nẹo mình tắt bè Covid rô nội cổ bê tê hệ quyện tị cho vết nầu bà bui tà tù tuyển ra quyện cùng mấy em về lên loạn trạng là bê đuôi để tà nà và ẩm thành phố Bắc Giang mình tắt bè rạng bà rộng ra kể lúc nghề bằng một bộ mặn ểu sắp rạc về thì lò nhân là nghề cả xuân chỉ là nhân mà nghề làng gà tay tàng sra chà mặt no ít hiểm mà nò và cung ẩm plep là vậy đi đò cung dạng ẩm tề tia bằng môi ít hiểm mà nò chân cà lời ngắt lồi từ rụng tuyển và tê bằng tề tia chà về rê ổi tề niệm ta lôi bẹn covid mới trên lò cha in plep là.